namanya Babul wara'i, bab wara'. Wa tarkis syubuhati, dan meninggalkan perkara-perkara syubhat. Wa tarkis syubuhati. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Wa tahsabunahu hayyinan," dan mengira oleh mereka akannya hayyinan, akan remeh. Wa huwa indallahi azimun, walhal bermula dia indallahi azimun, di sisi Allah yaitu besar. Wa qala ta'ala, dan firman Allah Ta'ala, "Inna rabbaka labil mirsadi." Sesungguhnya Tuhan engkau labil mirsadi, sungguh mengawasi. Wa an Nu'man ibni Bashir radhiyallahu anhu qala, dan daripada Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu beliau berkata, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu, beliau bersabda, "Innal halala bayyinun." Sesungguhnya yang halal itu yaitu jelas. Wa innal harama bayyinun, dan sesungguhnya yang haram itu yaitu jelas. Wa bainahuma musytabihatun, dan antara keduanya yaitu samar-samar. La ya'lamuhunna katsirun minan nasi, tidak mengetahui akannya, akannya musytabihat, katsirun minan nasi, oleh kebanyakan daripada manusia. Famanittaqas syubhati, maka barang siapa yang menjauhi akan perkara-perkara syubhat, istabra'a lidinihi wa irdihi, niscaya selamat oleh dia bagi agamanya, wa irdihi, dan kehormatannya. Wa man waqa'a fis syubhati, dan barang siapa yang terjatuh di dalam perkara-perkara syubhat, waqa'a fil harami, niscaya terjatuh oleh dia fil harami, dalam perkara haram. Karra'i, seperti penggembala, yar'a, larangan. Ala, perhatian, wa inna likulli malikin himan, dan sesungguhnya bagi tiap-tiap raja himan, yaitu ada tempat larangan. Ala, perhatian, wa inna himallahi maharimuhu, dan sesungguhnya tempat larangan Allah maharimuhu, yaitu hal-hal yang diharamkannya Allah. Ala, perhatian, wa inna fil jasadi mudghatan, dan sesungguhnya di dalam tubuh ada segumpal daging. Idza salahat, apabila baik oleh segumpal daging tersebut, salahal jasadu kulluhu, niscaya baik oleh jasad semuanya. Wa idza fasadat, dan apabila rusak oleh dia segumpal daging, fasadal jasadu, niscaya rusak oleh jasad kulluhu, semuanya. Ala, perhatian, wahiya, bermula dia mudghah, segumpal daging, al-qalbu, yaitu hati. Artinya baik hati, insya Allah baik berataan. Kemudian di sini larangan, apa namanya, berhati-hati dalam perkara syubhat. Perkara syubhat itu perkara nang maawang-awang bahasa kita. Bagi kita tuh nang kada tahu tuh antara halal lawan haram. Bagi orang nang wara, Warak tuh menjaga diri itu lebih baik meninggalkan sesuatu tuh nang kada pasti. Nah, paham lah. Lughatul hadisi bayyinun. Maksud bayyinun itu zahirun. Perkara haram, perkara halal itu jelas. Musytabihatun, musykilatun, samar-samar. Musytabihat, musykilat, samar. Lima fihi min syibhil halali wal harami, karena sesuatu fiha padanya, padanya mutasyabihat, min syibhil halali wal harami, daripada serupanya halal dan haram. Fatushabbihu marratan hadza wa marratan hadza, dan maka menyerupai oleh dia mutasyabihat satu kali ini, wa marratan hadza, dan satu kali ini. Maksudnya kita tuh kada bingung ini halal kah, haram kah, halal kah, haram kah. La ya'lamuha, tidak mengetahui akannya mutasyabihat. Maksudnya la ya'lamu hukmaha, tidak mengetahui akan hukumnya mutasyabihat. Famanittaqas syubuhati, maksud daripada kalimat itu, ai ibta'ada 'anil musykilati wahtaraza minha, yakni menjauh daripada perkara-perkara samar, wahtaraza anha, dan menjaga anha daripadanya, daripadanya musykilat. Istabra'a li irdihi wa dinihi. Maksud daripada kalimat itu, kalimat di atas tadi, hasala 'alal bara'ati, hasillah oleh dia, 'alal bara'ati, atas selamat, li irdihi, bagi kehormatannya, minat ta'ni, daripada celaan. Waqa'a fis syubuhati, maksud kalimat di atas waqa'a fis syubuhati itu tajarra'a 'alallahi, berani oleh dia kepada Allah, wa fa'ala syubuhati, dan mengerjakan oleh dia akan perkara-perkara syubhat. Al-hima, hima tu al-kala'u, padang rumput. Alladzi yamna'uhul imamu, yang melarang akannya itu alladzi, padang rumput, al-imamu, oleh pemimpin. Wa yatawa'adu man yar'a fihi, dan mengancam oleh dia imam, man, akan orang, yar'a, yang menggembala oleh dia orang, fihi, padanya kala, padanya padang rumput. Maharimuhu, maksud kalimat itu ma'asihi allati harramahallahu, perkara-perkara maksiat yang harrama, mengharamkan, ha, akannya allati, ai ma'asi, Allahu, oleh Allah, kal qatli was sariqati, seperti membunuh dan mencuri. Mudghatan qit'atan minal lahmi. Bila baca mudghatan berarti apa namanya, hikayah. Qit'atan minal lahmi, satu potong daripada daging, ya hati. Afadal hadis, faidah hadis, al-hassa ala akhdil halali wal bu'di anil harami, akan mendorong untuk mengambil perkara yang halal dan menjauhi anil harami, daripada perkara haram. At-tawarru'a anis syubuhati. Faedah hadis, at-tawarru'a, warak, menjaga diri, anis syubhati, daripada perkara-perkara syubhat. Perkara syubhat itu nang kita tuh kada, ya tadi kada jelas masih haram kah halal kah. Bila yang kurang jelas takuni orang nang tahu. Walakin laisa minal wara'i an-nazaru ilal ihtimalatil ba'idati, dan tetapi bukanlah minal wara'i, termasuk wara', an-nazaru, yaitu memandang, ilal ihtimalatil ba'idati, kepada kemungkinan-kemungkinan yang jauh. Wara' tadi kan menjaga diri dari perkara-perkara nang kita tuh kada jelas masih halal kah, haram kah. Tapi jangan jua bahasa kita tuh ghuluw, ghuluw tuh berlebihan. Walakin laisa minal wara'i an-nazaru ilal ihtimalil ba'idati. Kita tuh berlebihan gini, misalnya kan nih, bukan termasuk warak memandang kepada kemungkinan-kemungkinan yang jauh, misalnya kayak ini. Misalnya aku ke pasar ya kalau, ajakan aku lah, supan aku. Asip ya, Asip. Asip ke pasar, ya lah. Asip ini ke pasar berbaju kada, selalu kada. Ya Allah. Kemudian ke pasar mencari baju, betakun-takun. Ai jurang, kenapa ikam kada berbaju? Ya Asip ji. Aku ni gair nang bejual baju nih. Bisa inya nukar tokonya nih dari duit haram. Bisa inya modalnya dari duit haram. Di mana tahu duit haram? Itu kan kelebihan aku tuh aja lah. Seorang berarti lanjang hukumnya haram ya. Paham lah saya. Itu kan berlebihan namanya. Ya Allah lah. Awak kurus banget kada makan. Cuma kenapa? Aku takutan nih. Waktu menyembelihnya ini kada pas. Nah, iyalah. Aduh, hai. Paham kada? Berlebihan aku tuh. Soal berarti lanjang. Iyalah. Pada kancak dari kamu. Paham kada? Itu kan kemungkinan-kemungkinan nang jauh seorang majelis kada dulu, nah, apa dicari-cari. Nah, hati-hatian kayak itu. Itu berlebihan namanya. Ad-da'wata ila islahin nafsi min dakhiliha wa huwal qalbu. Faedah hadis yaitu mengajak untuk memperbaiki jiwa min dakhiliha, dari dalamnya jiwa, wa huwal qalbu, yaitu hati. Mewujudkan hati, hati baik, insya Allah baik sebarataan. At-tasahula fi syubuhati fil kasbi wal ma'asyi wa ghairi dzalika. Akan meremehkan dalam perkara-perkara syubhat, fil kasbi, dalam berusaha, wal ma'asyi, dan dalam penghidupan, wa ghairi dzalika, dan selain demikian itu. Yu'arridu sahibahu litta'ni, yaitu menjerumuskan sahibahu akan pemiliknya itu tasahul, litta'ni, untuk dicela, wal wuqu'i fil muharramati, dan jatuh dalam perkara-perkara yang diharamkan. Baremeh ini kan perkara syubhat kan, syubhat itu kan kalau bahasa kita syubhat lawan haram itu kan berdekatan aku lah, asalnya taka syubhat dahulu bagaimana masuk-masuk tabiasa dah, tabiasa dah, maksudnya tuh kada berhati-hati, lalu kayak kada jauh lagi ya lah, karena sudah tabiasa kada berhati-hati lalu masuk kepada karena haram tuh biasa aja lagi karena sudah kada tabiasa sudah. Minal wara'i, termasuk wara, ayyatba'al muslimu, bahwa mengikut oleh orang Islam, fil ahkami, dalam hukum-hukum, ma sahha, sesuatu yang sah, daliluhu, oleh dalilnya. Mengikut oleh orang muslim pada hukum-hukum akan sesuatu yang sah oleh dalilnya. Wa ayyatruka ma la dalila alaihi minal aqwali, dan bahwa meninggalkan oleh dia muslim akan sesuatu yang tidak ada dalil alaihi, atasnya sesuatu, minal aqwali, daripada pendapat-pendapat. Nah, bila kada tahu ya betakun lawan orang nang tahu. Kita ini kan syubhat tahu saya kada tahu tahu saya lah. Banyak kada tahu betakun lawan orang tahu, ngapa aja syubhat kayaknya aja. Di angan-angan bisa ini, bisa ini, bisa ini. Praduga tuh kada kuat, paham lah. Lainnya praduga kuat bahasanya ini haram. Tapi kada haram belum. Tapi praduga tuh ada condong ke perkara haram tuh kuat situ. Tapi kan belum ada ketentuan haramnya lagi. Nah itu kita tinggalkan, itu syubhat namanya. Kalau kada ada napa-napa dicari-cari, ya tadi telanjang supaya, nah, paham lah. Bagus saya supaya ada hiburan. Wa an Anasin radhiyallahu anhu, dan daripada Anas radhiyallahu anhu, annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam wajada tamratan fit tariqi, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan akan satu biji kurma fit tariqi, di jalan. Faqala, kemudian Nabi bersabda, "Laula anni akhafu," seandainya sesungguhnya tidaklah aku takut, an takuna, bahwa jadilah dia satu biji kurma, minas sadaqati, daripada sadaqah, la akaltuha, niscaya aku makan akannya itu tamrah, sebiji kurma. Nah, berarti dalil ini, kita tuh ketika di jalan ada mendapatkan sesuatu, sesuatu nang kada berharga dianggap orang, ibarat tagugur tuh orang kada mencari, itu boleh aja langsung dimiliki. Misalnya rambutan sabiji gugur pun orang, ya lah, gugur di tanah misalnya, kalau ada anunya makan itu kada apa-apa ai, kada apa-apa ai. Siapa lagi nang anu bajir ya lah. Lain misalnya rambutan hijau kan bajual rambutan, nah itu lain, itu gal bijian maambil, itu gugur di bawah jua, nah ya apa, nah nasib deh. Aduh, ya. Sebagai perkara yang ini misalnya wadai kah, roti, lain roti nang sabulatan nang ganal tuh, ada roti nang saribuan aja nya lah. Saribuan misalnya di pasar, tapi jangan di muka toko orang. Ya lah, maksudnya di jalan tuh nah ya lah. Apalagi di tanah licak misalnya terandam di lubak lah lah. Habis hujan ya kalau itu ada banyunya aja nang banyunya nang kayak karuh tuh. Situ rotinya gugur itu ambil aja makan aja gitu. Ada apa itu rasa bubur. Berarti itu perkara-perkara nang orang tuh kada mencari lagi kada apa itu. Kada usah dimakan kan ada nang kita tuh belajar barang luqatah ya Allah. Itu kan ada caranya diumumakan di depan masjid atau ini kan dicurung mik ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ketinggalan rambutan sabiji? Nah, makan bisa tahun. Mulai sabiji sampai bijinya aja lagi ya Allah. Asik, asik. Afadal hadis, faedah hadis. Min khasaisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu, yaitu bahwasanya, la yahillu, tidak halal, lahu, baginya Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhdus sadaqati al-wajibati wal mandubati, oleh mengambil sedekah yang wajib dan sedekah yang sunnah. Nah, Nabi itu hikmatu, bermula hikmah, bidzalika, pada demikian itu, at-ta'affufu an amwalin nasi, yaitu menjaga daripada harta-harta manusia, waz-zuhdu fiha, dan zuhud padanya harta-harta manusia. Li'annaha, karena sesungguhnya dia, tanbi'u an dhullil akhidhi wa izzil badhili, sesungguhnya dia hikmah tersebut, tanbi'u, memberitahu, an dhullil akhidhi, daripada hinanya orang yang mengambil, wa izzil badhili, dan mulianya orang yang memberi. Jawazal intifa'i, faedah hadis, boleh mengambil manfaat, bima yajiduhul insanu, dengan sesuatu yang memperdapati akannya sesuatu oleh manusia, fit tariqi, di jalan. Nah, boleh lah. Apa yang kita dapat jalan boleh kita ambil. Belum habis lagi. Minal asya'il haqirati, daripada perkara-perkara yang sepele, yang remeh-temeh. Allati yu'ridun nasu anha ghaliban, yang berpaling oleh manusia, anha, daripadanya allati, ghaliban, pada kebiasaan. Maksudnya berpaling itu bukan berarti melihat berpaling, maksudnya itu perkara-perkara nang diabaikan. Yalah, misalnya kita bakandaraan lah, membawa rambutan misalnya sakindit. Tuh sakindit lah. Siapa bahasa anunya tuh? Hah? Sakabat. Bisa nang, nah, sakindit tuh bahasa kita apa? Bahasa kita saikat, bisa saikatan di karung, saikat tuh, saikat jua. Cuma bapak saikat karung. Siapa yang tuh? Hah? 10 biji nih, ada 10 biji ada deh, ya Allah. Sakindit lah gitu, misalnya membawa sakindit ya Allah. Gugur sabiji, misalnya maitungi kan orang bajual misalnya ada di pasar ya Allah. Ada nang 10, ada nang 13 ya kalau pilih berataan nang paling banyak 13 ambil inilah. Lalu dikuti kita kandikan ya Allah sabelah. Nah, ini manggis ya Allah. Benar lah. Gugur ya sebiji sampai ke rumah. Ai, aslinya tadi 13 jadi 12. Kira-kira misalnya rumah ikam di Danau Panggang, nukar pasar Ahad, ya lah. Sampai ke rumah, ai, maka tadi 13 jadi 12, berarti gugur sabiji. Ikam malihat lah, mulai Danau Panggang tuh bajalan maitihi. Nah, maitihi lah. Hah, bungul ya. Bajalan bagak batis. Oh my. Asip, asip ya Allah. Nukar baju apik ya Allah. Kabutuhan sabiji dia ya Allah. Kada apa-apa itu nah, itu kan berarti kan perkara nang kita abaikan seandainya kadada. Nah, ya lah. Kayak misalnya bawa duit semiliar lah, gugur misalnya 100 juta. Nah, itu kan bisa mambuliki lah lah. Bisa ya Allah, bisa aja kada duit urang mah ya Allah ya lah. Ya lah. Ya, sip. Alal insani, atas manusia. Idza syakka, apabila dia ragu, fi ibahati syai'in, di dalam kebolehan sesuatu, alla yaf'alahu, bahwa tidak melakukan oleh dia manusia, hu, akannya sesuatu. Ayat intinya bila ragu kebolehan sesuatu, tapi kita ini karena kada berilmu lalu ragu itu sudah boleh kada boleh kada boleh kada boleh kada ya Allah. Batakun lawan nang tahu. Nang tahu tu ya tuan guru, nang alim. Ya, nang tuan guru nang bulang ganal wagahan lihat ya, jadi gunanya aja lah. Wa an Nuwasi ibni Sam'ana radhiyallahu anhu qala, dan daripada Nuwas bin Sam'an radhiyallahu anhu beliau berkata, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita belajar sampai matahari timbul. Inilah. Matahari timbul. Al birru husnul khuluqi, bermula kebajikan yaitu baiknya akhlak atau perangai yang baik. Wal ismu, dan bermula dosa, ma haka fi nafsika, sesuatu yang membuat gelisah oleh dia sesuatu, fi nafsika, pada hati engkau. Wa karihta ay yattali'a alaihin nasu, dan benci oleh engkau bahwa melihat atasnya sesuatu, an-nasu, oleh manusia. Ujar Nabi, baiknya akhlak itu kebajikan. Dosa itu tandanya satu, ma haka fi nafsika, sesuatu nang membuat hati itu kada tenang. Timbul hati itu asa kaya apa kah? Asa ada betaguran. Karena fitrah manusia tuh, walaupun fitrahnya nih, walaupun inya tuh misalnya kada beragama, tapi inya tahu nih perkara ini perkara kada baik. Ada tuh hati tuh kaya guncang ketika handak manggawi. Imbah tagawi pulang, ada tuh merasa asa apa namanya tuh? Apa? Asa bahalangan di hati ini nah. Asa kaya apa kah, ada rasa penyesalan segalanya, atau berarti itu dosa tuh. Tapi bagi orang nah hatinya bersih, hatinya bersih, ini hatinya kada bersih ya kalau sama aja lah. Wa karihta ay yattali'a alaihin nasu, yang kedua pulang digawi itu kada handak orang tahu. Ya Allah ya manjuntan. Masa di hadapan orang? Kada lah, kecuali perampok ya kalau perampok kan bisa di hadapan orangnya. Kalau maling kan basambunyian, pabila maambilnya basambunyian tarus ya Allah ya. Basambunyian pabila maambilnya. Maling kan bedanya perampok, perampok itu kan langsung belak-belakan ya Allah. Kalau maling sambunyian. Berarti leh begana di bawah meja tarus pabila maambil barangnya ya Allah. Haka bil ha'il muhmalati, dengan ha yang tidak bertitik, wal kafi hak, ay taraddada fihi, berbolak-balik atau tadi ragu, fihi padanya, yang gelisah hati. Lughatul hadisi albirru kalimatun jami'atun li jami'i af'alil khairi, yaitu kalimat yang menghimpun bagi semua perkara-perkara baik, wa khisalil ma'rufi, dan perkara-perkara ma'ruf, perkara baik sama. Wal muradu, bermula dikehendaki, min husnil khuluqi, daripada baiknya akhlak. Talaqatul wajhi, manisnya wajah. Jangan cemberut haja lah. Atau bahasa kita tuh muha tuh kada nyaman, sinis. Tapi bila binian bagus muha tuh jangan nang senyum-senyum, ya jangan jua, biasa aja lah, biasa. Jangan cepat-cepat senyum, cepat-cepat senyum. Nah, ini lah bisa murahan ini lah. Gak ada. Senyum terus, oh, ini murahan. Datar aja muhanya, datar ya, datar ya. Nah, datar ya. Datar. Datar aja muhanya, tapi patah aja. Bila ada aja. Mail. Hai. Datar aja. Jangan senyum-senyum. Lah, ada lakian aja. Nah. Habis ada sapit. Aduh. Itu bibinian kaya itu, Pak, ambil banyu aja. Lihatakan itu nah, lihat banyunya bukah tuh. Soalnya takutan kalau simbau ya, simbau ya kalau lontor ya kalau. Ini nah hujan nih nah, sebukahan nah ya kalau deh, ya kalau. Lontor bopol. Wa kafful adza, dan menahan daripada gangguan. Maksudnya kada mengganggu orang, kada menyakiti orang, baik dengan fisik atau dengan lisan. Wa batsul khairi, dan menyebarkan kebaikan. Wa ay yuhibba linnasi ma yuhibbu li nafsihi, dan bahwa menyukai oleh dia, linnasi, bagi manusia, ma, akan sesuatu, yuhibbu, yang dia sukai, li nafsihi, bagi dirinya. Ini nang lapah ya Allah, memperlakukan orang tuh sebagaimana memperlakukan diri saurang. Saurang tuh katuju diberlakukan baik, kaitu jua memberlakukan orang sebagaimana kita katuju diberlakukan baik. Nah, kita makan Kentucky, orang nya kawa makan Kentucky jua. Sawat dapat kalau di asrama, ya Allah, ya Allah. Ha, ya Allah. 400 ribu sekali makan, ya Allah. Kentucky-nya aja hanya, ya lah. Nah, kaitu, nya kawa, ya lah. Paling kada, nah, apanya gitu? Ada aja nang crispy-nya tuh. Ah, itu bagian dibagi, ya Allah, ya lah. Ah, ngai. Itu bagian dibagi. Taliu-liu kawan, ya lah. Kawan nih, bagian ada handak baucap, kada jua baucap, ya Allah. Macam apa, kada paham-paham ja lagi. Oh, ya Allah, pamalainya. Kawan baucap, ma ikam pamalainya. Kawan ni sampai kada paham ja lagi lah. Taucap nang kaya itu dah. Aduh, hai. Ikam kada baduit kah, Ji? Nah, ya banar, ya Allah, aduh. Pas saurang haratan kadada, kada bapadahan langsung ambil ja lah. Nah, ya. Mamakan, mintalah, ih, Ji. Han, saurang nang bapadah, saurang maiyahakan. Ah, ya Allah, ya Allah. Bisa ada manusia nang kaya ini, ya Allah. Nasib aja lagi ini. Iyalah. Al ismu, dosa, kalimatun jami'atun. Kata isim itu yaitu kalimat yang menghimpun, bukan isim. Isim fi'il huruf itu bukan isim. Li jami'i af'alis syarri wal qabaihi, bagi semua af'alis syarri wal qabaihi, perbuatan-perbuatan buruk dan perbuatan-perbuatan keji. Af'ali tambah. Afadal hadis, faedah hadis. Makanatu husnil khuluqi fil islami, kedudukan akhlak yang baik di dalam Islam. Abila, kada kelihatan, Mas, ini. Sebelahnya. Misalkan, ya Allah. Oh, lagi timbul jua. Santai aja. Bagi dosa, sempit bagi dosa yaitu ada dua tanda. Ya, karena kan dapat belajar ini, ngantuk, ya Allah. Bila ini cepat belajar, ya Allah. Guring kada baik, guring lah. Berabah di belakang itu, ya lah. Berselimut. Ada baik ini, bos, itu lah. Di belakang itu pahalanya banget, buat, ya lah, pahalanya. Tapi asal jangan mengaruh. Ay yataraddada al-amru fin nafsi, bahwa yataraddada al-amru, ya Allah, ya lah. Bujur kah kada kah, ya timbul gelisah. Wa yatruka fiha khalqan wa nufuran, dan meninggalkan fiha padanya, padanya jua, khalqan wa nufuran, akan apa tadi? Bahasa kita tuh Hati itu berontak, nah, berontak, ada rasa berontak itu. Atau hati itu kada nyaman, nah, sama tuh. Wa ay yakraha ittila'an nasi alaihi, dan bahwa benci oleh dia ittila'an nasi alaihi, melihatnya manusia alaihi, atasnya, atasnya itu perkara. Tandanya dua. Kada handak dilihat orang. Bukan berarti semua nang kada handak dilihat tu perkara nang dosa, kada. Sembahyang sunat misalnya, ya Allah, kan menyenang sorangan sembahyang sunat, ya Allah, kada dilihat orang, oh, berarti ini kada baik, kada jua, ya Allah, ya Allah. Wa fil hadisi, dan dalam hadis ini, dalilun, yaitu menjadi bukti, anna lin nafsi syu'uran, bahwasanya bagi jiwa syu'uran, ada perasaan-perasaan, min aslil fitrati, daripada asal fitrahnya, bima tuhmadu wa tuzammu alaihi, dengan sesuatu yang dipuji, wa tuzammu alaihi, dan sesuatu yang dicela atasnya itu sesuatu. Nah, yang oleh lah. Di dalam diri kita ada syu'ur, ada memang bahasa kita tuh apa aja bilang, insting kah? Ya Allah, ini perbuatan baik, ini perbuatan kah? Seandainya kita tuh misalnya orang tuh kada beragama lah, tahu aja ada insting fitrahnya manusia itu, nah, tahu, oh, ini perbuatan baik, perbuatan kah? Itu tandanya tadi bila handak manggawi itu ada apa namanya, bataguran dalam hati, dan imbah tagawi itu ada model kaya penyesalan itu. Fitrahnya manusia itu. Idza baqiyal ismu khatiran, apabila ada oleh dosa khatiran, yaitu terlintas. Apabila, bahasa kita tuh, apabila terlintas untuk berbuat dosa atau belum mengucapkan bihi dengannya, handak memperbuat nang kada baik atau handak mengucapkan perkataan nang kada baik tapi belum terucap, fala isma alaihi, maka tidak ada dosa atasnya. Hadzal hadisu, bermula ini hadis, min jawami'il kalimi, termasuk daripada jawami'il kalim, allati utihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, yang didatangkan akannya jawami'ul kalim akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa itu jawami'ul kalim? Bahwa ikhtisarul ma'anil azimati, meringkas makna-makna yang agung, fil alfazil qalilati, pada lapas-lapas yang sedikit. Ya, nah, kalimatnya sedikit tapi maknanya banyak. Nah, makna yang banyak, makna yang hebat itu diringkas di dalam lapas yang sedikit. Jawami'ul kalam namanya. Kalau kita ini banyak pandir, maknanya kadada. Nah, Nabi itu dikit bicaranya, maknanya banyak. Itu paling lawan kita. Wa an Wabisata ibni Ma'idin radhiyallahu anhu qala, dan daripada Wabisah bin Ma'id radhiyallahu an, beliau berkata, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendatangi oleh aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, kemudian berkata oleh dia, oleh dia Nabi, ji'ta tas'alu 'anil birri, engkau datang, tas'alu, bertanya, 'anil birri, tentang kebajikan. Ada orang datang lawan Nabi, belum berucap, ya Nabi, ikam handak betakun tentang kebajikan kah? Qultu, aku menjawab, na'am, ya, nggih. Faqala, kemudian Nabi menjawab, istafti qalbaka, mintalah fatwa, qalbaka, akan hati engkau, maksudnya minta pendapat lawan hati engkau. Albirru matma'annat ilaihin nafsu, sesuatu yang tenang kepadanya oleh jiwa. Wa tma'anna ilaihil qalbu, dan tenang kepadanya oleh hati. Ya, hati itu kada bataguran. Nah, tapi ini orang nang hatinya bersih. Ya, kalau hatinya memang dasar kotor, ya kotor, kada ada apa-apa, kada ada tagurannya. Nah, bujur dah usai. Wal ismu ma haka fin nafsi. Dosa yaitu sesuatu yang taraddad tadi, yang membuat gelisah fin nafsi, di dalam jiwa. Wa taraddada fis sadri, dan tidak tidak lapang fis sadri, di dalam dada. Hati itu ya rasa sempit tadi. Karena merasa menyesal segalanya. Wa in aftakan nasu, sekalipun memberi fatwa akan engkau oleh manusia. Wa aftuka, dan berfatwa oleh mereka akan engkau. Sekalipun diurang kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini lah. Tapi hati saurang bataguran, ya lah. Maksudnya nang beri fatwa ini orang-orang nang ada berilmu. Diurang ini jua kaya ini, boleh aja ini, ini lah. Tapi hati saurang bataguran, tinggalakan. Nah, tinggalakan. Orang nang ada beilmu kan banyak aja kan nang beilmu, bapandiran aja, nang bapandiran ya kalo, masalah katuhanan ya kalo. Jarang pang orang-orang nang kada beilmu itu, jarang pang bapandiran masalah sembahyang, jarang. Soalnya kada sembahyang ya kalo, tapi aja bapandir masalah Tuhan, masalah Nabi Muhammad ya Allah, pandir nah boko ya Allah. Bah ya. Handak capat jadi wali ji. Ya kalo lah, pandiran tu kadada sembahyang. Nang cara jadi wali tu kadada, tapi langsung jadi wali. Ya lah. Caranya tu kada dipakai sembahyang, puasa tu kada pernah dipandirakan masalah itu, kada pernah. Urang ajan kada tahu diajan, ya lah. Kisah tu wali tu langsung jadi wali. Ya baik kam. Ya lah. Caranya tu kada dipakainya ada. Nah, ngintu kada kawa dijadiakan patokan urang-urang nang kaya itu. Kada beilmu aja pandir masalah Tuhan ya kalo. Iya. Nur Allah, Nur Muhammad pakai ini kita. Ya bana ya kalo. Jauh lagi belajarnya. Tauhid pada hukum aja kada tahu. Wujud apa artinya wujud je. Ada apa gerang ada, ada pang dah. Nah, iya bana. Itu apa namanya lah. Itu pian batunggal baruku haja itu lah. Kalo sebanyak pandir, kalo taguk rukunya ya kalo. Mana ruku nih? Dan kaya baruku beilmu kada apa-apa. Ya kalo misalnya baruku lancar ya kalo, kalo mang. Baruku mang. Lughatul hadisi istafti qalbaka. Pasti pernah baruku. Baruku tu sipai kadada nah hukumnya wajib, dada sipai. Nah, kalau bapakaian itu hukumnya wajib, ini nah bapakaian subhat ji. Ya Allah, tinggalakannya, luput baruku kalau handak. Susah sipai ya Allah. Bapakaian sipai. Salah apa? Ai utlubil fatwa, tuntutlah olehmu akan fatwa min qalbika, daripada hati engkau. Madama ala safai fitratihi, selama atas murni fitrahnya. Ya Allah, bersih hatinya, kadada terkontaminasi dengan perkara-perkara lain lagi. Nah, paham lah. Ini kadang-kadang bila sudah tercampur-campur itu ya, ini asa baik tahu saya. Walam tudannishu afatul hawa, dan tidak mengotori akannya oleh penyakit-penyakit hawa nafsu. Wa taraddada fis sadri, maksudnya ai lam yansyarih lahu, yakni tidak lapang baginya. Dada tu rasa sempit ya tadi, rasa-rasa tu rasa bersalah. Wa in aftakan nasu, nah makna daripada wa in aftakan nasu, sekalipun berfatwa akan engkau oleh manusia, ai ghairu ahlil ilmi wal ijtihadi min ahlil jahli wal fasadi. Nang berfatwa tu bukan ahli ilmu dan bukan ahli ijtihad, daripada ahli jahil dan ahli kerusakan. Nah, nang orang nang ahli jahilnya, lah bukan ahli jahilnya, lah itu berfatwa ya tadi, hati-hati gitu ya. Apalagi belajar di Google, di YouTube tuh hati-hati banar ya Allah lah. Handak ceramah misalnya melihat di Google dulu, melihat di anu, di apa tuh, di YouTube, hati-hati nang disampaikan bisa salah ya Allah. Kadang-kadang kita tuh melihat kata-katanya, wa minan nasi may yu'jibuka qauluhum lah. Kadang manusia tuh ada nang kata-katanya tuh membuat kita tuh kagum, padahal isinya kosong. Bahkan salah, lebih baik isinya kosong daripada salah lalu, masya Allah hebatnya nih. Padahal salah nang disampaikan. Dalilnya bujur ai, tapi maknanya salah. Paham lah, makanya belajar. Belajar itu talaki, lain balaki, talaki, talaki itu batamuan lawan guru, basanad, paham lah. Lain basunat pulang. Jangan sampai apa namanya, sanadnya tuh tasunat, tasunat itu maksudnya kan paket. Nah, paham lah. Bila tasunat tuh gimana ya belajar? Ya lah, harus berguru. Sipai berguru. Nah. Mana mangaji 4 tahun 5 tahun alim mau pang. Ya lah, nahunya aja 2 tahun tapi kepala ya lah. Mana mangitab, mana manguran pulang. 2 tahun ya Allah nasib. Awin nasu ammatan, atau manusia secara umum. Sama aja lah. Fayasymalu ma afta bihil mufti, maka mencakup akan sesuatu, afta yang berfatwa, fihi padanya sesuatu, al-mufti oleh mufti. Mufti itu kan orang nang ahli berfatwa, orang nang memang mempunyai ilmu bidang situ, gawian sidin berfatwa. Bil hilli dengan halal, fi zahiril hukmi syar'iyyi pada zahir hukum syar'i. Wal wara'u tarkuhu. Wal wari'u tarkuhu, dan bermula. Atau misalnya kita tuh kada tahu ini perkara ini haram kah halal kah, ya Allah, asa kurang jelas. Lalu kita batakun dua mufti, uji mufti, kalau menurut hukum Islam ini halal aja pang. Tapi kita tuh ada punya sifat wara, ya lah. Bila ada sifat wara, tinggalakan aja. Secara hukum memang boleh, tapi hati kita ini betaguran, asa kada nyaman aku nang mengambil ini. Lah, ditinggalakan, kada apa-apa itu. Bagus, tinggalakan. Bila kita tuh hati kita masih betetaguran, ya lah. Halal lah, ya lah. Cara anu mungkin kan perkara itu perkara nang yang dakik, yang halus lah, nang kada tahu hukumnya orang-orang, lalu seorang betakun, lalu seorang ini artinya perkara itu boleh aja, ya Allah. Tapi handak hati-hatinya salah, tinggalakan. Tapi jangan tadi berlebihan tadi, apa yang kada bisa lawas, siapa ya? Ya lah. Lembaga gapit jadi dipakai, maka gapitnya di anu pulang. Afadal hadis. Tuh, habis tuh. Min mu'jizatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ikhbaru 'anil ghaibi, yaitu menghabarkan daripada perkara gaib, perkara nang kada tahu diketahui orang. Wa fi hadzal hadisi, dan sebut pada ini hadis, arafa, yaitu mengetahui oleh Nabi, su'alas sa'ili, akan pertanyaan orang yang bertanya, qabla ay yas'ala, sebelum bahwa dia bertanya. Ya lah, Nabi kan tahu, jar Nabi, ini kan adalah orang datang, oh, jar Nabi, "Ji'ta tas'alu 'anil birri," ikam datang handak batakun tentang kebajikan kah? Ya lah, kan belum batakun orangnya, Nabi sudah tahu. Al-amru, apa ada hadis? Al-amra, akan perintah, ya, bitarkis syubhati, begitu. Bitarkis syubhati, dengan meninggalkan perkara-perkara syubhat, allati tahsulu, yang hasil oleh dia meninggalkan perkara-perkara syubhat, lin nufusi, bagi jiwa, khasyata an takuna haraman fi nafsil amri, karena takut bahwa jadilah dia syubhat itu haraman, yaitu haram, fi nafsil amri, pada kenyataannya. Wa an Abi Sirwa'ata bi kasris sini al muhmalati wa fathiha sarsir. Uqbata ibnil Harisi radhiyallahu anhu. Banyak lagi. Sambung lagi. Ada apa? Sajam sama deh. Belum. Berapa? Ada apa? Setengah 2 jam, ya Allah. Ya, menyaiki. Yalah. Nyaiki, nyaiki. Nyaiki lah, yang asip. Oh, yalah. Asip pada baju nih. Ya, kita tahu melihat. Annahu, bahwasanya, tazawwaja ibnatan li Abi Ihab ibni Azizin, bahwasanya dia mengawini, kemudian bakawin, fa'atathu imra'atun, kemudian datang akannya itu Uqbah. Uqbah ini lalakian lah, atau ada ta marbutahnya tapi lalaki. Ya kalau kayak nama tuh Ikrimah, tuh lalaki jua. Di sini kan bebinian Ikrimah lo. Siapa lagi? Hah? Salmah lah. Siapa? Maisarah. Salmah bebinian nih. Siapa? Abu Salamah. Salamah tuh laki bini. Hah? Kada tahu aja nah, lihat ya lo. Pokoknya si bayi. Kada tahu nih Salmah, Salmah. Kalau Salmah sama nang anu tuh. Salamah. Apalagi yang bini siapa lagi, yang laki ada tambah butuhnya apa? Utuh. Utuh ya ada tambah butuhnya lah. Itu jangan ditambahi. Faqalat, kemudian berkata oleh itu perempuan. Si Uqbah tadi kawin lawan bebinian. Nah, kawin, lalu datang seorang perempuan. Ujar bebinian perempuan tadi datang, "Inni qad arda'tu Uqbata." Sesungguhnya aku sungguh telah menyusui akan Uqbah. Wallati qad tazawwaja biha, dan perempuan yang mengawini oleh dia Uqbah, biha, dengannya itu perempuan. Kalau datang ada bebinian, bebinian ini, imra'atun ini di dalam kitab tuh orangnya hitam, perempuan berkulit hitam, lalu datang lawan Uqbah, baik Uqbah, padahakannya, ikam tuh nah pernah aku susui lagi halus, lagi halus, kenal, lagi halus ya lah, kan umur 2 tahun ke bawah ya kalo, lawan bini ikam tuh nah dahulu pernah jua aku susui, kada beumbai pang ya kalo, beumbai barit ya. Maksudnya tuh, ya lah. Maksudnya begitu ya, misalnya hari anu, hari anu, paham lah, paham kah? Mana nang anu aja, lalunya begitu gitu pulang banu ya Allah. Nah, lalu jadi nanti ikam bahari itu pernah ku susui. Bini ikam itu pernah jua ku susui. Nah. Faqala, kemudian berkata Uqbah, laha, baginya itu perempuan. Ma a'lamu annaki arda'tini. Tidaklah mengetahui oleh aku akan bahwasanya engkau, annaki arda'tini, menyusui oleh engkau akan aku. Wala akhbartini, dan tidak memberitahu oleh engkau akan aku. Kada tahu kisahnya jua Uqbah aku nah. Pada pian tu suah menyusui ulun lawan bini ulun. Nah, ya Allah, kada tahu kisahnya nih. Maka tak kawin deh. Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil Madinati, kemudian berangkat oleh dia Uqbah menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, di Madinah. Apa lagunya? Allahumma salli ala Muhammad. Apa lagunya? Apa dia? Wulida bi Makkah, ya Rabbi salli alaihi wasallam. Apa? Tuwufiyat di Madinah. Ya Allah. Lagu siapa kata Jan? Haji Om ya. Kalau lagi lagu Allah. Kemudian imbah mandangar ngintu, lalu langsung berangkat ke Madinah, batakun lawan Nabi. Fasa'alahu, kemudian bertanya oleh Uqbah, hu, akannya Nabi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi berkata, "Kaifa?" Jar Nabi, "Kayapa lagi?" Yalah, kayapa ikam? Maksud sini kaifa nih, lah kaifa waqad qila. Kayapa ikam manarusakan hubungan ikam berdua tuh? Waqad qila, dan sungguh dikatakan, maksudnya dipadahkan urang dah bahwasanya ikam saudara sesusuan. Kaifa, jar Nabi, kayapa ikam manarusakan? Padahal sudah dihabarakan bahwasanya ikam saudara sesusuan. Paham lah? Fafaraqaha, kemudian menceraikan duli Uqbah, ha, akannya itu perempuan. Wa nakahat zaujan ghairahu, dan mengawini ulih dia Uqbah zaujan, akan istri, ghairahu, selainnya. Kawin biasa pulang, apa lapahnya, ya Allah ya lah. Ya kan, kada cerai kan boleh kawin, ya Allah ya lah. Imbah cerai kada masa idah boleh kawin. Kalau bibinian kan masa idah, bilanya batianan masa idahnya sampai melahirkan. Bila kada batianan berapa bulan? Berapa bulan? Berapa kali suci? Berapa? Tiga kali. Kalau inya lakinya meninggal, 4 bulan 10 hari. Nah, lah. Itu keuntungannya Uqbah, ya Allah. Kalau lah, Ihab bi kasril hamzati wa Azizun bi fathil aini wa bi zayin mukarraratin. Zai yang berulang. Aziz, ialah dua zainya. Lughatul hadis. Ibnatan li abi. Nah, maksud ibnatan li abi itu ibnatan li Abi Ihab wa hiya Ummu Yahya bintu Abi Ihab wa ismuha, ismuha lah, tuasamuha, ismuha, namanya Ghaniyatun, Ghaniyah. Karena nama buhan ikam Ghaniyah jua ya lah. Kalau dia nama Ghaniyah lagi sini. Ya lah. Atau apa namanya? Lalakian nama Ikrimah ada jua belum? Ya lah. Muhammad Ikrimah. Bujur lah kau tu lah. Bujur tu. Kan anak Sayyidina aja. Anak Abu Jahal, bukan Sayyidina Abu Jahal, anak Abu Jahal Sayyidina Ikrimah, tapaling dan anak Sayyidinanya lah. Kan jakanya kada anu kan nah Islam Abu Jahal lah. Jangan dua. Nabi itu berdoa, "Ya Allah, jadikan salah satu di antara dua Umar sebagai penolong Islam." Untung nang dijadikan Sayyidina Umar ya lah. Jakanya Abu Jahal ya Allah, ya lah, Abu Jahal lah. Tapi kada namanya kada Abu Jahal pang ya kalau ya jadi Islam. Wa qila Zainabu. Qil, satu pendapat mengatakan namanya Zainab, bukan Ghaniyah. Wa Abu Ihab ibnu Azizin At-Tamimiyu Ad-Darimiyu halifu Bani Naufala. Halif tu sekutu, sekutu Bani Naufal. Lain nang guring pas gatal kapala tu bakutu. Lain sekutu namanya, bebinian lah ya Allah ya lah. Bila mau guring sabantal ya toh. Ya lah, ya lah. Ya kada? Ya kada? Bila mau guring sabantal mau toh. Ya lah. Kalau lakian bila mau guring batatai, mau tuh pindah kuman-kumannya, bagatalan nang di higa jua ya lah, sama toh ya lah. Sama aja binian ya lah. Bila masuk ke kamar mandi, bakuciak. Padih aja. Imra'atan, nah kata imra'atan di atas itu fi riwayatil buyu'i, dalam riwayat buyu' indal Bukhari, menurut Imam Bukhari dalam bab buyu' Imam Bukhari, imra'atan itu maksudnya imra'atun sauda'u, perempuan yang berkulit hitam. Nah, Allah. Farakiba, maksud farakiba itu ai safara rakiban, musafir dengan berkendaraan, min Makkata, dari Makkah, mungkin menggunakan Supra ya Allah ya lah. Honda ya Allah. Atau underbun, underbun tuh dipijak 1000 kali hanya mau hidup. Kaifa, ai kaifa ijtima'ukuma ba'dahu. Kata kaifa tadi Nabi, bagaimana berkumpulnya kalian berdua ba'dahu, sesudahnya. Artinya sudah dipadahkan tadi. Kayapa ikam bakumpul? Wa qad qila, dan sungguh dikatakan, ai innakuma akhawani minar rada'ati. Tadi kan jar Nabi wa qad qila, ya lah. Maksudnya apa? Innakuma akhawani minar rada'ati. Ikam tu dipadahkan bahwasanya saudara sesusuan. Ini kan ketika Uqbah mendengar itu langsung bulik, langsung mamisahi nang bini. Padahal kan secara hukum itu belum terbukti lagi. Belum terbukti lo lah. Hanya seikung aja kan, seharusnya ada dua itu, ada dua saksi, ya lah, nang menyaksiakan tuh. Harus dua saksi. Ini kan kada jenang, aku pernah nyusui ikam lawan bini ikam. Belum ada kepastiannya ya lah. Datang lawan Nabi, jar Nabi. Nabi itu kan kada madahkan jua, pisahi kada jua. Jar Nabi, kayapa lagi ikam bakumpul dipadahkan orang kaya itu nih. Ya lah, bahwasanya ikam saudara sesusuan. Nabi itu kan kada madahkan jar Nabi, ceraiakan kada ya kalo ya lah. Nah, lalu karena Uqbah ini warak, ya lah, lalu dipisahi sidin, bini sidin tadi. Lalu kawin pulang biasa sidin, ya Allah, ya lah. Nah, ya Allah, ada begitunya lagi. Lughatul hadisi, akhadha bi zahiril hadisi al-Imamu Ahmadu, mengambil dengan zahirnya hadis oleh Imam Ahmad. Hadisnya itu lah, datang seorang perempuan kemudian memberitahu bahwasanya, "Eh, Uqbah, aku sudah menyusui ikam. Nang bini ikam sudah aja aku susui." Lalu Imam Ahmad mengambil itu sebagai dalil. Faqala, berkata Imam Ahmad, "Ar-radha'u yasbutu bi syahadatil murdi'ati." Nah, sesusuan yaitu menjadi tetap dengan persaksian perempuan yang menyusui. Artinya bila ada sudah nang mengaku perempuan yang menyusui tadi bahwasanya ikam pernah kususui, lawan bebinian itu pernah kususui, berarti itu sudah menjadi hukum, ya lah. Wa inda ghairihi, dan menurut selainnya Imam Ahmad, la yasbutu, yaitu tidak tetap, radha tu kada tetap hanya dengan persaksian daripada seorang perempuan yang menyusui, kada kawa. Kawan kan kita Kalau mazhab Syafi'i kan harus lima kali, lima kali manyusu. Satu kali manyusu tu inya bujur-bujur tataguk. Kada nang hanya di muntung, muntah kada, tataguk kemudian kanyang sampai lima kali, berarti misalnya ada bebinian pulang lima kali, berarti saudara. Kalau misalnya dua kali, tiga kali aja kada, ya lah. Afadal hadisu. Wa qalu, dan mereka berkata, inna Uqbata, sesungguhnya Uqbah, faraqa zaujatahu, menceraikan akan istrinya, ihtiyatan, karena berhati-hati, wa wara'an, dan wara', la hukman, bukan sebagai hukum, bisubutir radha'i, dengan tetapnya sepersusuan, wa fasadin nikahi, dan rusaknya nikah. Nah, sidin menceraiakan tu bukan karena apa namanya, fasad nikah, ada lah. Karena udah ada kepastian tadi. Tapi tetap sidin berhati-hati. Id, karena laisa qaulul mar'atil wahidati syahadatan yajuzu bihal hukmu. Nah, karena tidaklah perkataan seorang perempuan itu syahadatan, yaitu menjadi saksi, yajuzu bihal hukmu, yang boleh dengannya, dengannya itu saksi, al hukmu, oleh hukum. Nah, saikungannya tadi. Al hadda ala tarkis syubahi, itu jamak. Syubhatun, syubhatani, syubah. Anjuran untuk meninggalkan perkara-perkara syubhat. Wal akhdhi, dan dorongan, akhdhi, mengambil, bil ahwati, dengan perkara yang lebih hati-hati, fil amri, dalam perkara. Jauh lagi perjalanan nah. Hari ini munakasah masih. Lagian. Jadian, Bang. Masih. Hah? Biasa aja lah. Apa sih? Hafalan aja. Lagian. Hafalan jua kah? Apa? Dasar ada kah yang belum? Dasar tiga kali kah? Oh iya. Nah, tinggal satuan di lakiannya oleh. Tinggal dasar lakiannya. Wa anil Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu qala, hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku menjaga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka, tinggalkan olehmu akan sesuatu yang meragukan akan engkau. Ila ma la yaribuka, kepada sesuatu yang tidak meragukan akan engkau. Ini yang benar guringnya kalau ya. Akhir-akhirnya Allah. Ah, yang benar guring ini. Ini betul sekali betul nah. Ya Allah, kita pain lah. Sekali betul nah. Maknahu, maknanya, utruk ma yasyukku fihi, tinggalkan akan sesuatu yang engkau ragu, fihi, padanya sesuatu. Wa khudh ma la tasyukku fihi, dan ambil akan sesuatu yang tidak ragu oleh engkau, fihi, padanya. Maksud ambil itu kerjakan. Jangan ambil, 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 ambil. Ini salah paham ya nang ini. Nyai Kiai. Paham Nyai Kiai? Ambil itu maksudnya digawi. Nah, paham? Jangan diambil. Aku ada gua ambil nah jilai sandal paguruan aja beberkah. Nah, paguruan sabit disuruhnya, ya Allah. Nasib lagi lah. Afadal hadisu al-amra fihi lin nadbi. Faedah hadis al-amru lah, bermula perintah fihi padanya lin nadbi, yaitu nadab, sunnah, wal irsyadi, dan memberi petunjuk. Wal irsyadu, dan memberi petunjuk. Anunya lah. Al-amra bisa jua lah. Al-amra fihi lin nadbi wal irsyad lit tahalli. Dan memberi petunjuk lit tahalli, untuk asalnya tahalli itu berpakaian lah, bi makarimil akhlaki, dengan akhlak yang mulia. Maksudnya itu menghiasi diri dengan akhlak yang mulia. Wat tawarru'a anis syubahi, dan menjaga diri daripada perkara-perkara syubhat. Sakira sajam aja nah. Aku aku udah ngantuk, ya Allah lah. Walaupun ngantuk, tapi supan aku ngantuk, bisa belajar ini, ya Allah. Kada mungkin, ya Allah. Saya ngantuk-ngantuknya ai. Ya, singkat-singkatnya, ya, kawa haja be, anu. Wa an Aisyah radhiyallahu anhuma qalat kana li Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu ghulamun yukhriju lahul kharaja. Adalah bagi Sayyidina Abu Bakar, yaitu seorang budak laki-laki yang mengeluarkan oleh dia budak, lahu, baginya Abu Bakar, al kharaja, akan kharaja. Kharaj itu, misalnya aku ada bisi budak, lalu budak tu inya kena bagawi, bagawi itu ada penghasilannya. Nah, sebagian penghasilan tu kena diberiakan lawan tuannya, lawan aku nih. Nah, itu ada kharaj namanya. Wa kana Abu Bakrin ya'kulu min kharajihi, dan adalah Sayyidina Abu Bakar makan daripada kharajnya itu budak. Faja'a yauman, kemudian datang oleh budak suatu hari, bisyai'in, dengan membawa sesuatu. Fa akala minhu Abu Bakrin, kemudian makan daripadanya itu kharaj Abu Bakrin, oleh Abu Bakar. Faqala lahul ghulamu, kemudian berkata bagi Abu Bakar oleh ghulam, "Tadri ma hadza, apakah engkau tahu apa ini?" Tahulah, jar budak, nang apa nang pian makan nih. Nah. Faqala Abu Bakrin, kemudian menjawab Abu Bakar, "Wa ma huwa?" Apa itu, jar Abu Bakar? Qala, menjawab oleh dia budak, "Kuntu takahhantu li insanin fil jahiliyati." Dahulu aku takahhantu. Takahhantu itu maksudnya lain takahantu, ya lah. Bagi-bagi aja pang ini takahhantu nih. Maksudnya tuh modelnya tuh badudukunan, batatabipan, kisah tahu model nang, ya lah. Bila tabawa taka tabib, ya lah. Bila tabawa ka dokter, di dokter penyakitnya ngini, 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 ya lah. Menurut anu nih alat nang canggih. Oh, jar dukun, menurut penarawanganku, ya lah. Aduh, ya lah. Kalau ka dukun keluar duit, ka dokter keluar duit. Ya lah, pas mati, matinya kenapa? Kebanyakan pikiran, kebanyakan pikiran. Gasan berobat, mana duitnya, ya lah. Bukan karena penyakit, kebanyakan pikiran, ya Allah. Ka dukun ngini, ngini penyakitnya, dukun ngini, ngini penyakitnya, ngini, ngini penyakitnya, ya Allah, kada habisnya, ya lah. Dukun, dukun. Wah, masih aja ini. Tuan guru berkedok dukun, maksud tuan guru itu kan maksudnya babulang, ya kalau kada alim ada ya lah, babulang, ya Allah. Tapi bacaannya Quran jua kadang-kadang, ya, kan baca Quran jua, ya lah. Terimbung oleh orang bisa jua nang kaya itu, ya lah. Banyak ya nang kaya itu. Jadi hati-hati lah, membuang duit kalau beli orang tuh kerasukan jarang, kerasukan hati itu jarang. Kadang-kadang tuh pikiran aja, apa namanya, cemas, cemas berlebihan segalanya. Kalau ini lah belinya kadang-kadang minta banyu, kadang-kadang bacakan bismillah aja, jangan bacakan bismillahirrahmanirrahim. Yakin aja Allah menyembuhkan, ya Allah. Lalu pikirannya tuh kan yakin Allah menyembuhkan. Nah, ngintu nah mulakan mama. Oh ya, kalau dibacakan, misalnya kan dibacakan, ingin minum aja lah haus, ya lah, ambil haus. Ayo, itu nah, apa namanya, stigma di masyarakat tuh kaya itu udah lalu timbul begitu kan. Bila anu, bila anu jin, bila anu jin, bila anu jin. Nah, habis-habis kisahnya ini, ya Allah. Habis-habis kisahnya. Wa ma uhsinul kahanata. Maksud kahantu tuh aku badudukunan, tapi di sini wa ma uhsinul kahanata, dan tidaklah baik oleh aku akan perdukunan. Maksudnya sabujurnya aku tuh batatangguhan aja jua, dan aku kada bisa, ya lah. Kalau ada orang batakun, ya kalau ngalih kada memadahkan, ya lah. Tapasang-pasang ada tasbih di gulu, ganal tasbih ini, ya Allah, ngalih, ya Allah lah. Jar urang ini bila makai tasbih ini tabuka alam gaib berataan, ya Allah. Pakai dah, ya lah. Alih banar tuan guru, ya. Illa anni khada'tuhu, melainkan bahwasanya aku khada'tuhu, menipu akannya. Cuma sini aku sorangan, ya Allah. Wahai Abu Bakar, daripada dah jua aku yang bertangguhan. Aku tuh carian duit dari uji sidin. Falaqiyani, kemudian menemui oleh dia akan aku. Fa'atani, kemudian memberikan oleh dia akan aku, bidzalika, dengan demikian itu, maksudnya dengan berdukunan tadi, hadza, akan ini, alladzi akalta minhu, yang telah engkau makan daripadanya. Nah, ini nang pian makan nih, dahulu tuh aku pernah berdukunan, ya Allah, bertetangguhan. Dahulu, ya lah, ternyata orang nang kutangguh tuh datang nih. Lawas deh dahulu, ya lah, datang, kemudian memberi sesuatu. Nang pian makan tuh ya hadiah daripada si dukun tadi. Berdukunan tadi, paham lah. Saurang jadi dukunnya. Nah, paham. Lain kaya misalnya urang datang bagi saurang, bagi banyu, ya Allah, bagi banyu. Tuh kalau berdukunan, ya Allah, Itu harga banyu. Udah tuh lah. Ya aku kada lah, aku kada menerima. Ya kalau amplopnya kada jua, isinya kada jua, ya kada, kada, kada. Jangan jua ka aku, ka lain aja ini lah. Kada ka tuan guru, jangan. Bah, ada maksa-maksa, ya Allah, aku ini bingung jua lah dibacakan ya. Bacakan hadisnya, aku begini lah, bacakan hadisnya. Fa adkhala Abu Bakrin yadahu faqa'a kulli syai'in fi batnihi. Kemudian memasukkan oleh Sayyidina Abu Bakar akan tangannya pada tiap-tiap sesuatu fi batnihi, pada perutnya. Maksudnya tuh dimuntahakan barataan. Faqa'a kulli syai'in, kemudian memuntahkan oleh Abu Bakar semua sesuatu fi batnihi, pada perutnya. Bacalok. Nah, kan calok ke sini aja lah. Ke sini kan ya kalau keluar lah. Ya Allah. Bisa lah calok lah. Ada nang calok ke sini kan lah. Keluar lo aja. Suah aja kah? Oh, suah bunyi tamakan halal, nah, halal berataan, ya Allah, ya Allah. Masya Allah, ini. Buhannya ini kada ada subhat ya kalau ya lah. Jelas halal berataan gitu nih. Al kharaju syai'un yaj'aluhu sayyidu ala abdihi yuaddihi ila sayyidi kulla yaumin. Kharaj itu sesuatu yang menjadikan akannya sesuatu oleh tuan, ala abdihi, atas hambanya. Yuaddihi, yang membayar atau yang memberikan oleh itu hamba, hi, akannya sesuatu, ila sayyidi, kepada tuan, kulla yaumnya. Wa baqi kasbihi, dan sisa daripada usahanya, maksud hasil daripada usaha tu nah, yakunu lil abdi, jadilah dia bagi itu hamba, bagi itu budak. Ada sisanya, ada gasan budak lagi, kena gula batu kah, ya Allah, ada apa ya Allah, ada sama budak mana. Lughatul hadis, yakhruju, yukhriju lahul kharaj, maksudnya ayyatihi, bahwa mendatangkan oleh itu budak, hi, akannya itu sesuatu, bima, dengan sesuatu, yaksibuhu, yang dia mengusahakan akannya sesuatu, minal kharaji, daripada kharaj. Tadri, tadi kan tadri mahada, di sana ada al-hamzatu muqaddaratun, hamzah yang ditakdirkan, ai atadri. Takahantu minal kahanati wa hiyal ikhbaru amma sayakunu min ghairi dalilin syar'iyyin. Takahantu tu daripada kahanah, perdukunan. Apa itu? Al-ikhbaru, menghabarkan, amma, daripada sesuatu, sayakunu, yang akan jadi, akan terjadi oleh dia sesuatu, min ghairi dalilin syar'iyyin, tanpa dalil syar'i. Khada'tuhu al-khada'u al-itma'u bima la wusula ilaihi. Khada' al-itma'u, yaitu membiarkan dengan sesuatu yang tidak sampai kepadanya. Yang menipu tadi, Bang. Fa'atani ay fil islami, memberikan akan daku, ujar si budak tadi, ay fil islami, pada masa Islam. Ya Allah, ini dahulu, nah, dahulu tu lah, dahulu ya Allah berdukunan sebelum Nabi ada berdukunan, ya Allah, mungkin belum masuk Islam, ya Allah. Kemudian lawas, kemudian datang, rupanya kalau entah kaya apa kah, ya Allah, entah nang bujur kah, tadinya bertangguhan pang, entah bujur lalu tamunya, mungkin terima kasih pian bahari lah, bujur anu pian, manjur pian nih, hebat pian nih, ya Allah, lalu dibagi. Nah, apa adalah hadisu fadla Abi Bakrin Siddiqi wa wara'ahu, wa wara'ihi, wa wara'ahu, keutamaan Abu Bakar Siddiq, wa wara'ahu, dan waraknya Abu Bakar, wa tanazzuhahu an amril jahiliyati, dan sucinya Abu Bakar daripada perkara jahiliyah. Maksudnya sidin kada umpat kebiasaan-kebiasaan orang jahiliyah. Qala Al-Hafiz Ibnu Hajarin, berkata Al-Hafiz Ibn Hajar, walladzi yazharu, bermula sesuatu yang nampak, anna Aba Bakrin, bahwasanya Abu Bakar, innama qa'a, hanya saja qa'a, beliau muntah, lima sabata, karena sesuatu yang telah tetap oleh dia sesuatu, indahu, dari sisinya, minan nahyi, daripada larangan, an hulwanil kahini, daripada pemberian kahin dukun. Wa huwa ma ya'khudhuhu ala kahanatihi, bermula dia, yaitu sesuatu, ya'khudhu, yang mengambil, hu, akannya sesuatu, ala kahanatihi, atas perdukunannya. Wa kana dzalika qad katsura fil jahiliyati qabla zuhurin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan adalah demikian itu sungguh banyak pada masa jahiliyah sebelum munculnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Payah ini lah, banyak lagi, apa namanya, praktik-praktik jahiliyah itu masih ada wahini lah. Banyak lah, Pak, ya lah. Kisah jadi dukun, apa, tetangguhan. Kisah tahu lawasnya lah. Nang tahu perkara gaib tu ya Tuhan, ya Tuhan nang tahu ya lah. Dan orang-orang nang memang diberi Tuhan kemampuan, Tuhan nang menghendaki, oh si anu wali, si anu tahu ya lah. Nang lain itu kan si syaitan tu kan naik ke langit mahintip, apa namanya, mendengar-dengar berita langit ya lah. Lalu mendengar tu kan kada jelas mendengar lah. Lalu dibawanya ke dukun. Lalu dukun ini memadahkan 100 kemungkinan, si syaitan tadi. Lalu sabuting-buting ada nang bujurnya. Bila ada nang bujur kan takanan ai jua ya lah. Nah, takanan ai jua. Lalu seorang nang pas tabalujur bujur ya kalo. Misalnya datang ke dukun tabalujur bujur. Padahal kada bujur banget kada. Tapi karena seorang berhajat banar, pas lalu tabalujur ada sedikit bujur. Lalu nah, pas banar 100 persen. Nah, ya Allah, dipapasakan seorang pulang, mampasakan pulang ya lah. Nah, sama. Ya lah. Wa an Nafi, yakni an Ibni Umar, anna Umar ibn al-Khattabi kana farada lil muhajirina, adalah Sayyidina Umar menentukan bagi orang-orang muhajirin yang pertama arba'a alafin, akan 4.000 dirham. Fa farada libnihi, dan menentukan baginya Abdullah bin Umar, libnihi itu anaknya Abdullah bin Umar, bi salasata alafi, salasata alafin wa khamsimi'atin, wa khamsami'atin, dan 500, 3.500 lah. Gasan muhajirin 4.000, gasan anak sidin 3.500, kurang 500 dirham. Faqila lahu, kemudian dikatakan orang baginya Sayyidina Umar, huwa minal muhajirina, bermula dia Abdullah bin Umar termasuk orang muhajirin. Falima naqasahu, maka karena apa engkau mengurangi akannya? Lalu orang batakun, ai, kanapa maka anak pian 3.500 saja, sedangkan muhajirin nang lain 4.000? Padahal Abdullah bin Umar termasuk muhajirin nang pertama, ya lah. Faqala, kemudian menjawab Sayyidina Umar, innama hajara bihi abawahu. Abawahu, nah, abu juga kan. Hanya saja berhijrah dengan Abdullah bin Umar oleh kedua orang tuanya. Maksudnya Abdullah bin Umar itu berhijrah baumbai lawan kuitan. Yaqulu, berkata oleh Sayyidina Umar, laisa huwa kaman hajar binafsihi, tidaklah dia Abdullah bin Umar seperti orang yang berhijrah bihi, dengan dirinya sendiri. Surangan maksudnya. Ujar Sayyidina Umar, kenapa garang jadi aku mangurangi itu? Karena ujar sidin, anakku itu waktu berhijrah umpat aku. Lain surangan, orang nang surangan itu berhijrahnya lebih sulit daripada lawan keluarga. Siapa nang dihadap? Harta kadada, ya lah, keluarga kadada, garing-garing saurang. Ya Allah, kalau Abdullah bin Umar ujar sidin itu lawan aku, ya lah, artinya seandainya ada penderitaan kan berbagi lawan aku ujar sidin. Nah, saking apiknya sidin, padahal muhajirin jua. Lughatul hadisi farada qadara arba'ata alafin, maksudnya dirhamin. Dirham, lain dinar, dinar emas. Nah, libnihi ay Abdillah, abawahu, abuhu wa ummuhu, ayahnya dan ibunya. Afadal hadisu hajara Abdullah ibn Umar ma'a abihi wa ummihi wa umruhu ihda asyrata sanatan, umurnya 11 tahun. Falam yu'amilhu Umaru fil ata'i, dan tidak memberlakukan akannya oleh Sayyidina Umar fil ata'i, dalam pemberian, maksud tidak memberlakukan, kada disamakan loh. Kaman hajara binafsihi, seperti orang yang berhijrah dengan sendiri. Wa ana kulfatal hijrati, dan menahan akan bebannya berhijrah. Wa masyaqqatas safari, dan susahnya safar. Bimufradihi, dengan dirinya sendiri. Nah, di sini kada sama pang orang nang surangan lawan bakaluarga itu, umpat lawan keluarga. Wa innama anqasahu, dan hanya saja mengurangi oleh Sayyidina Umar akannya Abdullah bin Umar khamsami'ati dirhamin, akan 500 dirham, ihtiyatan, karena berhati-hati, wa wara'an, dan wara. Lah sifat wara sidin, lalu apa namanya, dikurangi sidin. Kan banyak sifat wara Sayyidina Umar ini luar biasa ya lah. Kan Sayyidina Umar itu berjalan kemudian melihat apa namanya, kambing kah, apakah unta kah, lamak-lamak, sedangkan unta urang pina terurus. Lalu takun Sayyidina Umar, itu ampun siapa itu? Ampun anak pian. Ah, kenapa maka anu? Kenapa maka talamak? Lalu dari Sayyidina Umar, "Eh, ikam ni," Sayyidina Umar maanun anak, "ikam ni anakku pang." Jadi urang tu kada purun bila handak anu, misalnya nih, binatang tu handak makan rumput, "Atuh ampun anu anak Sayyidina Umar, dahuluakan inya." Nah, gitu pang. Lalu saya ke sidin, nah, saking waraknya Sayyidina Umar. Nah, kalau kita kan misalnya kuitan pejabat, bah, ya kalau sakahandak tu pang manimbis urang, ini kada Sayyidina Umar kada ya. Lam ta'rifid dunya ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin hakiman wari'an wa zahidan. Tidak mengenal oleh dunia sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sesudah Abu Bakar, hakiman akan penguasa, wari'an yang wara, wa zahidan dan zuhud, fi malil ummati pada harta umat, ka Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu ardah, seperti Sayyidina Umar bin Khattab. Artinya dunia ini kada pernah lagi tahu orang nang paling warak setelah Nabi dan setelah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, bertiga nang paling warak. Setelah itu kada tahu lagi dunia, saking anunya nih. Wa an Atiyata ibni Urwata As-Sa'di As-Sahabi radhiyallahu anhu qala, jadilah dia termasuk orang yang bertakwa hingga dia meninggalkan akan sesuatu, la ba'sa bihi, yang tidak mengapa dengannya, hadaran karena waspada, lima fihi ba'sun, lima fihi ba'sun karena sesuatu bihi dengannya, ba'sun yaitu ada sesuatu, sesuatu tuh meninggalkan sesuatu karena takut ada sesuatu. Nah, paham lah. Lugatul hadis minal muttaqina ay al mausufina bi kamalit taqwa, yang disifatkan dengan sempurnanya takwa. Bukan berarti kada bertakwa, kada, sempurna takwanya, kada mencapai itu sempurna yang takwa, yalah, sehingga meninggalkan sesuatu nang tadi, apa tadi, sesuatu nang kada papa, takutan ada apa-apa. Nah. Yada'u yatruku, meninggalkan apa, al hadisu al hadara minas syubhati. Al hadara minas syubhati. Faedah hadis akan mewaspadakan daripada perkara-perkara syubhat atau mewanti-wanti daripada perkara-perkara syubhat, wal bu'da, dan menjauh, an tanawuli ma laisa fihil halalu wadihan min amaratil muttaqina, dan menjauh daripada mendapatkan sesuatu yang tidak adalah padanya halal, wadihan jelas, min amaratil muttaqina, termasuk tanda-tanda kesempurnaan orang bertakwa. Minat taqwa, termasuk takwa pulang, wiqayatun nafsi, yaitu menjaga jiwa, anis syubahi, daripada perkara-perkara syubhat, wal i'radu anha, dan berpaling anha, daripadanya perkara-perkara syubhat. Wallahu a'lam bissawab. Bisa sajam lebih nyata deh. Ini setelahnya berapa? Jam 9 kah? Pagi kah? Pagi kah? Pagi. Jam 9 atau setengah 10. Ada pertanyaan? Jam setengah 7 ada. Hah? Weh. Kapan tuh jam 7? Lawas nih. Soalnya matahari timbul-timbul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wa la quwwata illa billah.